dağını kızı. Herkese selamlar dostlar. Bugün çok uzun zamandır istediğimiz kamp videosunu çekmeye gidiyoruz. Nereye gidiyoruz aşkım? Bilmiyorum. Ben de bilmiyorum nereye gidiyoruz. Yolculuğumuza... Önde arkadaşlarımızla birlikte gidiyoruz. Evet, Oğuz ve Raziye ve hiç unutmamamız gereken bir kişi daha var. Bir misafirimiz daha var. Kim var? Tabii ki de Asya'mız. Tabii ki de Asya'mız var.